Miria Flavell, tangata kaipākihi o Hine Collection. Ko te mea nui ki au, ki te whakatauira i ngā wāhine katoa ahakoa tō momo, ahakoa tō rahi, he whakatauira i a koe anō i roto i ngā kākahu. Ki au nei, i au tēnei atamira, tēnei tuapapa, kia tū au hei māngai mō ngā wāhine katoa, ki te whakatauira i tēnei mea te body positivity. Mā Hine tērā, mā Hine Collection tērā e whakatauira. I tino tupu te hāpori o Hine Collection i tēnā kaupapa, No te mea i tino kite rātou i ēnei momo, ēnei āhuatanga katoa. Kāre e kore, he uauatanga i puta mai i te mahi pākihi. Ā, i te tīmatanga o Hine Collection i tīmata i te, i tōku wharewaka i te kāinga. Ehara i te mea i tino mōhio au ki tēnei ao pākihi. I te ako au i ngā āhuatanga katoa i aua tau. Ko tētahi uauatanga nui i aua rā hoki, ko te taku panapana i ngā kaiwhakarato kākahu i tāwāhi, Kia whakawhānui i ngā rahi, nō te mea he mea hou tērā ki a rātou. Ahakoa tērā, he maha ngā angitūtanga i puta. Ko te mea nui kei konei tonu mātou, kua whā tau te pakeke o Hine Collection ināianei, ana, he, he huanga tērā ki au kei konei tonu. Ki ōku whakaaro, kua eke tēnei kamupene ki te taumata angitū, nō te mea i tino waimārie au i toku iwi. I tōku whānau, i ōku hoa mahi, ā, i ōku hoa tata. Kua noho rātou hei korowai mōku i ēnei tau. Media Flavell, tū Māori ki te ao.